Dipor jora ba tak dipor time o sokpaikha. Hingke chwng tabuk exact Udaipur train station o sokpaikha. Hingke tamni bagwi sokpaikha norokno phunukgano taisa tongkhe nugwi mano norok. Hingke nai tongdi dolok paiyasa skip ta khaidi. Belai kheno jaga naithothok. Chwng oro tabuk norokno kaisa manwi phunuknai, belai kheno norok interest nangjaknai. Ani loge tongo bro, bini loge no sokpaijak ang tini. Bo ta gimbal setting khai tongo. Hingke taisa tongwi nugwi mannai. Shooting suru wngtwtwi wngwi tongkha, eko tabuk sornanai. Eko modeling and model bo ready wng tongo. Mistake wng thangkha, taisa nanai shot chwng. Haiphano wngnai wngnai, taisa try khaikha hingke. Nai tongdi. Bisingni shooting pai chwng tak phataro sokpaikha. Hingke chwng tak nayok bai kisa kok salaigana. Hingke nayok nini mung sagari kisa. Ani mung khe Akash Molsom. Acha, nini para hingke? Para hingke Tholi kami. Tholi kami na? Udaipur na? Udaipur. Acha, obo first music video da nini na age rok kha khaikha? First music video. Obo no first music video na? Hingke nai tongnai rok tam sana muchung. Like comment rok khaidi sata kisa. Like comment share rok. Video o like comment rok khaidi, share bo khaidi, bo subscribe bo khaidi. Hingke o video bo channel o nugwi mannai chwng full. Mannai. Mane sabni channel o nugwi mannai. Mulung Production channel o. Oh, hingke abono chwng subscribe khai tonina nangnai ta na. Hingke upload wngkha hingke chwng jotoni swkang nugwi mannai he da. Acha, acha, do hambai do. Thik ase. Hingke nayok bai malai rwkhna, chwng kaisa tongkhe eko producer, choreographer rok bai malai rwnai, tai nayoki bai malai rwnai. Hingke samung kaisa paigana, nai tongdi paiyasa jolo. Kisa practice choli tongo. Tabuk nayoki bai kisa kok sanai. Do nayoki nini mung sagari kisa? Ani mung khai Sharmila Reang. Oh, nini para khe? Ani para Ambasa phaising. Ambasa o na? Oh. Hingke obo first music video da nini naki second time rok da? Age rok bo khaika, amo ba hingke third rok nai ta. Tinta rok wngkha ta na? Acha, hingke bahai ma tongkha tini le de lengkha naki to tongthokha na enjoy de khaikha? To lengo. Hingke bahai o channel mane o full video bo jaga nuknai, bo channel o nuknai? Mulung Production o. Oh, buphuru rok nugwi mannai? Obo to saimaya, saimaya khana. Edit sedit khai. Oh, paimani pore no saiman sinai ta na. Dagon hambai do. Do. Hingke nai tongnai rok kun sana de muchung? Nai tongnai no tei tam sanai, bor bo saimano. Video naikha hingke subscribe ma khainai, comment, share. Okay, okay. Hingke khwnabai khwna dolo. Hingke amswkno tini jora. Tabuk smoke shot, smoke ni shot nana nai tongo, nugwi mankha na nai kengyago. Chini shooting besi tai kwrwi kha, paina naikha. Obo pai tai ek duita shot nakha hingke chini shooting painai. Hingke paiyasa aswk logi ri tongma bagwi jotono hambai dolo. Nai tongdi. Tai kisani bagwi skip ta khaidi. Full video nugwi mannai norok. Ready? One, two, three, action! Hwnkhe bahai ma tongkha sagari shooting o phaiwi kisa? Mai bo khuikha. Mai bo khuikha na? Hwnkhe enjoy de nangkha sagari? Enjoy le nangkha ba. Hwnkhe nang khe tini oro help khaina de phai? Eko nayok nayoki songno help khaina bagwi de phai naki? Nini kono oro project rogo kono samung rok to tong? Tongo. Do sai khna rwgadi kisa. Nayok nayoki rokno ang kisa mane dance phwrwngo ta. Oh, taisa khorang kotor khe sadi mane kota choreographer phan hwnma, choreographer ta na nang khe? Choreographer. Acha, acha. Nayok nayoki rokno je rwngya aphro je wngya jaga rogo mane chubao ta. Step rok phwrwngo ta borok. Oh, hwnkhe nini mung kisa sini mung sai khna rwgadi. Ani bumung khe Romesh Molsom. Acha, nini para khe? Ani para khe Tholi Kami. Tholi Kami na? Tra laiwi ta. Oh, Udaipur na, Udaipur no na? Udaipur. Acha, hwnkhe dol rok khwnai mankha na bini sinimung. Hwnkhe nwng bo channel ni hoite samung rok khai? Ang de? Mane oro simi no khai o ta. Oh, o channel. Nong channel mung sagari kisa? Chini channel ni mung khe Mulung Production. Acha, hwnkhe je nai tongnai rok, je khwnai tongnai rok thangwi kisa subscribe khaidi. Eko chini dol rok kisa support rwdi. Aswkno, hwnkhe chwng tai dol rok bai malai rwano. Hwnkhe chwng choreographer bai malai kha tabuk. One more, one more.